Te ARSA ehónor boktot mare, ehón ze zagat mare tará attack gorer, marer ducmonoré, ehón tarálla ki bondobos asé? Tarár hána, tarár ilac, tarár mane ki hátiyaror cis, tarár zorurotor cis. Te iínor mare hone support gorer? Honikka nái to, Allah bade tarálla ar hon asé eçé? Mor bái ókkol, onora báfi so. Kiyóre sai maitto? Muúntu zaiyére náki, mane ki dheñ faito? Zokom óiye dé óile ilac gorán no fore né? Mog bagi to mori giyé dé, inoré to uwát gara féladde, uwát zola di féladde. Ziín niki gáyel óiye inoré to ítara special dawa ocúd gorér. Toi ARSAr fuain hodún mane ki maramari iínor mare, hodún fuain gáyel óiye. Hone kéyal goijjé ítarar? Har modot far? Bolke aró faijja manúic beggún zaga háli gorí di félaiyé. Hé, ítarar hána, faní, ilac. Hé, mor bái ókkol, uçé ducmon ukulottú yó, ikulottú yó, uçé Bangladecor ikule yó, ARSAr fuain ókkol boi táikke, ARSAr gunda ókkol boi táikke, eçé yó Mog bagir dalal ókkol boi táikke. Te ítara haré saiyóre attack goríbo hoó sai? Onoráre alem ulama ikram ókkolore, aziya onora nizor hók adai goittá, aziya awamigín nizor zimmadarire sini faitto, halali zindigir uore ai faitto, hóde dua goró, ó bái ókkol, tuáñra dua goró, dua goró, ebbare dua óile gorí no faro niki? Dua no gorér de hon Rohingya asó hoó, gair koume foijjonto de dua gorér, dua kobul gorér né Allaye? Kobul no gorér ki Allaye? Allah hóde ki tui háramor zindigi, háram háiyore dua goró de óile tor dua keéngorí kobul goríyum? Mor bái, onora hoó, onora ekkána sára báfiyore hoó hotá iganare. Onora hóde ki háram, háram háiyore dua zodi goré de óile Allah kobul no goríbo hoór. Toi tuñí noni dawot dódde. Aziya tuñí dua goittó hoór, dua no goró de honnúa asó hoó. Dhulonor bacca foijjonto dua maye cíka de de, e hálotot mare hoór. Allah Taala Rohingyar uzu suk tuli sai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar bái, onorar khadem 336 nombor far loire cumar óilam. Beci dorkari kessú boyes onorare funaiyum, onora funibe, añíyo funiyum incállah. Yar foretti onorar opinion ore onora comment ot mare hoiyum. Mor bái ókkol, zara niki part 335 lombor part no só zaiyore saiba, íbar mare kessú hotá hoó zaiye, zoruri hotá. Fottí zone buzí faijjó de óile goríba, Allar waste funiba. Agar goittó mone no hoór, no buzó, osubida nai. Allah gorok beggúnore sóiyigan buzí ehónor boktot mare koumor mofatollai awaz tulibillai, koumor hók adai gorí faribillai toufik dok. Amin. Mor bái ókkol, onorare añí ekkán aguti boyes funaiyum, boyes yián onora funi só, bóut dhoóñr hálot, furasta boyes yiánot mare onora kessú buzí fariba. Yar foretti incállah dusra boyes funaiyum, aguti yián funi. Temehali madrasa. Madrasar mane. Góttu neeliyóre madrasar mazé ói giyé deri. No, no, farar mazé así aijjó. Aijjó honó ekkán beci hon no, mumikká bera asé de nai. Toi mumikká hálot keén lager tuáñrattú? Hálot keén lager hoilé aijjó de singune hámaka hámaka loiccé de, dure dure yián ói giyé deri. Toi lora hoilé tuáñra hondilla faijja maincé beggún loriyóre honmikká no, no, zaibólla sóurot hondilla gorér. Ói de loizaile zaibo de, maincór jan háfazot bafore dua, yián dua zaibolla de no. Toi tuáñra eçe ARSA fuain asó hoór, ar ba asé mobailore tuáñra dai dai murubbi ókkol beggún hotá tará hoiyóre honó ekkán said gorí neeli aiyé giyé faro né só na? Ói honó ekkán ete goríbolla bafore niya, honó ekkán gorí félaibo. Ar hókumote gorí di félaiye de. Keén di félaiye de? Mani ítara marlo ma, haila lata, furu lata, uggwá loin soddo no, maijjé de nai. Hókumote, military eri. Military, aró hodún dóre boidibo moinla dhoóñr dhoóñr ókkol daigi hailla. Daire kule aró tar fúañti ar tiañ tuañ hábaire ítara berai de óiye. Aró se berai diye gore. Hé, ítara berai diye de, ítara acar gin loi fele. Hé. Toi ítara berai diye. Military dhoóñr, dai dhoóñr ziín niki táai giyé, híin aró se hoinne berai diye guziri. Hé, híin ore berai diye deri. Toi mane ARSA loi military loi gom uggwá eneri. Ítara loi uggwá ne, ARSA gin ítara dibile, kintu na. Ehón tuáñra Mog bagi gijja asé niki? Aire gijja asé, 4:30 turi ara honikka zaibar nai. Toóne loi giyé de háilla dóta. Walla. Añára fara no gire na, aijjó mura mazé. Tóile mura mazé durottu gire, gijja asé diri. Durottu murat asé na, ure toónor mazé inde toóne, toóne asé, hañsa inde ariya. Te ikká te ulda uttor mikká te nake nori ikká te neliyóre ikká añára Romfora ikká aiyé fari dine surot no táibo. Surot asé né, surot banan né, itar hotá sára ki zonnan gom óibo né? Hotá óile hotá sáit gorí ere tuáñra tiañ loi sáit gorí faro, hotá loi selendar loi faro. Toi endilla gori neli aiyé zai faro né, tuáñra de zanale hoti óibo, lage tamottu táileyo. Ó bana, enti hoiye na. Oi, ita hono ekkán sáit gorí mane, ita hono ekkán hoibo na, fara, ita ar hono ekkán ita diya nai. Toi ja, mamu tará loi hotá hoibe zene, mamu tará loi hotá hoibe zene tuáñra. Hé. Toi, ya, tóile Suhana tará, Formin tará beggún gom asé tóile aijjó. Añár boin tará hoddúrot asé, hoddúr de. Hé. Ismailor bafor baf nai bóle, bafor uçe ta bot thaille fur talor mari félai de, tal goli giyé hoó de fúinni. Oi, oi, ek gair goli giyé hoiye ne, oi, te bodda asé. Hé, fara to ara no done eri ne, gas tole ne eri ba. Itara de hána fani háite ekka muckil óiye bóle, hore nila buzar. Hoke betam, hoke betam, goti hoite manúic ar duri gori ar zano. Asala? Añára mone zai ne beggún muckil asé, hon ere ekzon. Gor wale asé de niyo. Ere ekzon, ekzon nage manúic nai. Dui tin gor dóre. Oinno fara manúic aiyóre húd góror mazé góli ner jam ói giyé de, dui tin family dóre ói giyé de. Nize fara dui tin muckil ói giyé de, ene ki asé de ar. Kengori ba, ere de beggún dile ói giyé, ere kengori ba bazi. To, iyan Allah. Ói, Allah hoitte fare só, hayat táke añára fore hoddé iyan elaka zu asé, beggún kucíc gorí só, neli aiyé fare no só. Ói, odda na 50 tiañ bori deno odda. Ói, diyum, diyum, ói. Añí yar age, yar age bori dilam, mobile ot tiañ to ar ken asé hozani tuáñttu. Ya, mane age baba, yar age motto hotá hoibar 50 tiañ bori dila de, iba hailam de bazar no hoi. Tuñí ar honi kito tiañ no boro? Ya, mata mamu no ya bori de suram ra. Hé, ói, ói, añí bori dim. Hé. Añárar koumor uore hon hon hálot. Wallahi, ya akhi. Añárattú nái gura gura fuain. Añárattú nái maa boin. Añárattú nái bura bura egna gucthí ól. Gór zolai de félai de, buska iín hanor mazé loi tará hoçé zar. Hé gura fuain iín hotún añçi faribó? Hotún añçi faribó bái, ene arekkán hoó na. Hondilla hálot añárar koumor uore ehón. Hondilla mubtala, hondilla ibtila. Walakin ya ikhwani, gura gura fuain gór zolai di félaiye ítara. Góror ekku sai tái no farer. Fara zolai di félaiye. Hoçé hoçé añçiyaré zargói. Hon farat foóñsibo, hoddúrot foóñsibo, añárar háiyum ki, loiyum ki, finiyum ki, elaj ki, dabai ki? Ikhwani, añárattú asé fuain suain. E gura gura fuain iín, e bura bura manúic iín, iínor uore hé musibot. Wallahi, ya ikhwani, ítarar hók añárar uore. Dua gorón. Ó Allah, ítarare tuñí hemayot goró. Ó Allah, ítarare tuñí basailó. Wallahi, añí hálot iyargín dekíle, uggúa Kuranor ayat bicí yad uçé. Allaye hoódde añárar Kuran Córifor mazé, فاستجاب لهم ربهم. Allah tabaraka wa taalaye bála maincór duare kobul gorér. Allaye hoódde hondilla, أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. Tuáñrar bálai ham añí no házaiyum. Morot fuain ók, ar maiyafuain ók. الذين هاجروا, añárar koume hijrot goijjé. Ikhwani, ayat ibá cúndor gorí do. الذين هاجروا, Bala zori hijrot goijjé. وأخرجوا من ديارهم, góttu nelaiyé diyé. وأوذوا في سبيلي, ítarar uore edún aziyot, mara dóra. Añálla buliyére musolman de ítalla, e yián ói zaiye. Wallahi ya ikhwani, ajib. Ayat ibá ajib. Kaannama ayat ibá añárálla nazil óiye. Wallahi, háilla añí báfi saidde, añárar hálot ín dekíyaré, e ayat ibá kaannama añárar hotá hobar. الذين هاجروا, hijrot óiye, وأخرجوا من ديارهم, góttu bair gorí di félaiye, farattú bair gorí di félaiye, mal doulotottú bair gorí di félaiye. وأوذوا في سبيلي, kessúre baijjar, kessúre baijjai erokkor mari félar, kessúre haçi di félar, kessúre aki di félar. Ikhwani, hálot ín. وقاتلوا وقتلوا, kessúye tiyar, kessúye cóhid ói zargói, kessúye nizor izzot basaibálla, koum basaibálla, fara basaibálla, mukabelotolla tiyar. E fañssán sifot fa giyé de óile, لأكفرن عنهم سيئاتهم, añí ítarar gunáre maf gorí di félaiyum. ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Añí jannat, anhar jari wala jannator maze dakhil goráiyum. Ikhwani, e fañssán sifot añárar koumor uore. E wokto ibát, ó báiyain ól, ó murobbi ól, añárar koum ínor hók añárar uore beci asé. Wallahi, beca beci hók asé. Allattú mago, ó báiyain ól. Wokto ibát, hérom ó háli, héramor maze hono zama nai. Tuwaf goitto zaileyó faror, umra goitto zaileyó faror, iyót zai Allattú magito zaite sót doli aiyó faror. Ó báiyain ól, áttan tuli dua magi no faridde óile, añára eddúr nosorot gorí no faridde óile, ó Allah, añárar koumore tui hemayot goró. Ó Allah, mozlum koum ínore tui hemayot goró. Ó Allah, mozlum koum ínore nosorot goró. Ó Allah, tui baade ítarattú hono kiyé nai. La gór asé, la mal doulot asé, wala hono bol asé, wala hono dec asé, wala hono fara asé, wala hono egna gucthi saát de tiyar de endilla asé. Ó Allah, tui baade hono kiyé nai. Ó Allah, tui ítarare hemayot goró, ítarare hefazot goró, ítarare saát do, ítarare modot goró. Ó Allah, Islam din yián baki táke fán añárar decor uore. Ikhwani, añára eddúr dua magi no fari. Eddúr. Wallahi ya ikhwani, kaannama qissat al-hijra ibá añárar farar, ibá añárar decor, añárar e hálot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan, báiyain. Eggúa báiye de asé ekkán kilúp dóijjé, mor bái ador gorí ariya. De asé ki nam hoó, one hoó de añárar ARSA hoçé giyé, ARSA ye koumore basaibálla giyé hoó de no ni. ARSA hoó de híbar mazé tuáñr fua dila né, tuáñr bái dila né, tuáñr egana guccí dila né. Tuñí ARSAr fúañti training diyaré de asé ki nam hoó, ó bái monot kessú no ainno, tuáñre buzái diya foribó diya. Tuñí ARSAr fúañti training diyaré fóuji boniyaré gaán loila né. Toi tuñí ARSAr bajetor mazé hoówa thiañ diyó, ki goijjó? Toi thiañ yó no do dóile, tuáñr bái yó no do dóile, tuñí yó no do dóile, ARSA hoó de ibá ARSAnor uottí lemmé de no. ARSA hoó de ibá tuñí ar de añí. Tuñí añí zodi tuáñre sáan no di dóile, tuáñre aró dóri di dóile, tuáñre de asé añí báte, faníye, bendise, tarár hoore, soore, hánaye, finaye, honó gainottí añí taráre musáda no gorí dóile, uggúa gaáno kini no di dóile, uggúa báiyo no di dóile, añíyo no zai dóile, añí ARSAr nam dóronor laik así né ze? ARSA ye ki gorédde? Héen hoódde óile, ARSAttí Mog bagile larái gorón fóros nihi? ARSA ye Bormáre attack goijjé, hálas Bormá loi ARSA loiyaré de asé ehón moddima soler, zaré ze félai fare. Óine ze ehón fura Bormár mazé tobadul hon ainné, fura Bormár mazé togaiyér hazoriya óiye, híin one hoói faro né ze? Bormá genocide háiyaré ehón Bormá fool ói giyé dé no. Abar añáráre de asé hundu holot forai, uñíte forai maribólla, de asé ki nang hoó mosóit kúli dedde noni. Giya de asé ki nang hoó, kodi ókkol bóri dóñr tíyai dedde noni. Héçe añárar koumor de asé ki nang hoó, nahál ziín asé hítara u dedde noni, kúcir hóbor, kúcir hóbor hoó hoiyaré. Hotá buzó né? Toi héndilla one yó incállah hoór hának báico. Ín hoi faida no faiba tuñí. Eén hoón mani ar hodún maincóre mutai diyaré, mani de asé hítararé, de asé hítarar monor mazé de asé duk aní don. Tuñí yó no zodi ARSAr fúañti training no do dóile, no zo dóile, gaán loi to training loibolla, fouji bonibolla, maribolla. To ar honnúa giyé? To ARSA hoóde ibá de assonottí laimmé de no. Íba tuñí ar de aññí yó do de. Aññí tuáñre musáda no gorí diya. Kiyólla aññí gumrá de hétolla. Tuñí añáre musáda no goró de, tuñí gumrá de hétolla. Óine? Tuñí Mog bagi fosón gorí de hétolla. Militari fosón gorí de hétolla. Tuñí Bangladecór mazé de asé gunda uçí aré de asé foundeconor mazé kurul maijjó de hétolla ARSA boni no fare de. ARSA kiyólla boni no fare de? Bangladecór rifujir kengor mazé de asé ki nang hoó zero point lóti loiyaré, rifujir kengor mazé de asé tuñí kurul mari foundeconor mazé hótom goijjó de hétolla ARSA ye fouji banai no fare de. Hotá buzó niya? Toi héçe bútore ziín háro solak asé hoór, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikka, Poktum, Mangfra, de asé ki nang hoó, héilla, de asé zedún asé, Fattorkilla, toi héçe fouji no bone kiyá? ARSA ye kucíc no goré? Héçe ARSAre nil sodda no de. ARSAre rasta dehái no de. ARSAre de asé duwa ban no de. ARSAre de asé ki nang hoó uggúa thiañ no de. ARSAr fúañti de asé geronor bútore asé de manúic uggúa fouji no bone. To ARSA ye difa ki loi goríbo? ARSA hoóde ibá de assonottí laimmé de no. ARSA hoóde ibá tuñí ar de aññí. Tuñí ar de añáre fura koume zodi sáñt no goré dóile, hodúne 45 rail loiyaré, black list nizattu sáñt dóile, ar hodúne gunda tulí diyaré foundeconor mazé mariyaré hótom goré dóile, de asé geronor bútore gine tabbe goré dóile, to ARSA ki loi bonibo mor bái? Toi ya zettót mazé Mog bagiye Mog terrorist mari féler, ya ARSAre lad de no bái? Na, na, ARSA ye de asé Mog bagi loi ehóno fottín larái gorér né, gorér de híyan uddá golot. Hí manúic mari félok na. Sák gorí mari félok manúic hín, hínor ki dorkar asé? Kiyólla manúic hínore 8 bosór foijjonto, 12 bosór foijjonto ARSA ye ki hoiyé? Añára mustaraka kuwot banai, ducmonor gujja dhoóñr, ducmonor gujja dhoóñr, ei ducmone mari hótom gorí félaibo, tahóle 80 bosóror marer de, añárare ehóno marer. Mari hótom gorí félaibo, aijjó beggín de asé ki nam hoó, añára uggúa mustaraka kuwot banai. Tuáñra añáre gail dór, añáre cúar banor, añáre uñth thíkka gorí fuñdor mazé bouta lagai dór, aññí tuáñrare toó maf gorí diyí né, baade toó aijjó kena gorí de mustaraka kuwot banai. ARSAr fúañti hone, uggúa mastor ó dei no fare ARSAre, uggúa moloi ó dei no fare, awam ó dei no fare ARSAre. Kiyólla, ítattú jan diya foribó de, mal diya foribó de, tar tabbegiri háçai no faribó de, ei tar thiañr bunda lon no faibó de, lidari lon no faibó de, hétolla ARSAre hone kiyé dei no fare. Mane, kiyólla beggín beimanor adda. Beggín beimanor adda. Ei beimanor adda munafek de asé ki nam hoó, sussitin anari ókkol buzdil de asé ki nam hoó, goru dóñc. Hítara azadi lob faibo né ze? Ya ki to ARSAre lager hána gane? ARSA ye ya larái gorér de hín uddá golot gorér de. Ebbe no gorón accíl. Kiyólla ARSAre de hone kiyé bukot bazai no lo. Nizor koumore hone kiyé bukot bazai no lo. Uggúa bajet banai no do. Uggúa fouji no bono. Uggúa training ola no bono. Uggúa gan loiya no bono. To ARSA hoóde ibá assonottí laimmé de no. ARSA hoóde ibá hé zobinottú uthiyé de. Hé zobinottú uthiyaré hé zobinor maincóre esla goríbolla saiyé de. Aiyó gan logai, aiyó training logai, aiyó fouji bono gai, aiyó mari. Héen hoóde ARSAr hotá fúinne né, ARSAr amiror hotá fúinne né, muhaddes sábor hotá fúinne né, honó kiyé no fúne. Yiánore dam uddá no de, hé boiçók uddá no za. Uggúa bosór thiañ, 10-12 bosóror mazé uggúa thiañ no de dóile, uggúa boiçók no za dóile, hítar tinara gada anari nahál ar asé né ze? Mog bagiye 10 thiañ hamaile 5 thiañ de asé Mog bagir bajetor mazé diye. Fua duwa táile dinúa de asé Mog bagir de asé thimor mazé diye. Mane, to héngori tará thim banai de, héngori bajet banai de. To Ruáinggaye ki diye? Fuaye no de, nize yó no za, nizor báiye no de, nizor honó uggúa ekanaye no de, thiañye no de. To ARSA ye tuáñlla larái ki, ARSA ye tuáñre keéngori bañsaibo? Beci beci cukuriya, macallah, añár bái ibáye hotá hoiyé onoráre ARSA mani no basar kiyólla yiánor babote beci beci ar agotiya video ókkol banai giyé, tarfore giyé ek ek báiyor ek ek idea beci zoruri hotá fúniba. Te ARSA ehónor woktot mare, ehón ze zagat mare tará attack gorer, marer ducmonoré, ehón tarálla ki bondobos asé? Tarár hána, tarár ilac, tarár mane ki hátiyaror cis, tarár zorurotor cis. Te iínor mare hone support gorer? Honikka nai to, Allah bade tarálla ar hon asé ére? Parbe no onora báfi so. Kiyóre sai maitto? Muúntu zaiyére naki, mane ki dheñ faito? Zokom óiye dóile ilac gorán no fore né? Mog bagi to mori giyé de, inoré to uwát gara féladde, uwát zola di féladde. Ziín niki gáiyel óiye inoré to ítara special dawa ocúd gorér. Toi ARSAr fuain hodún mane ki maramari iínor mare, hodún fuain gáiyel óiye. Hone kéyal goijjé ítarar? Har modot far? Bolke aró faijja manúic beggún zaga háli gorí di félaiye. Hé, ítarar hána, faní, ilac, hé, mor báiyain ól, uçé dicmon okulottú yó, ekulottú yó, uçé Bangladecor ekule yó, RSO r fuain ókkol boi táikke, RSO r gunda ókkol boi táikke, eçé yó Mog bagir dalal ókkol boi táikke. Te ítara haré saiyóre attack goríbo hoó sai? Tarfore yó bordac gorí no fari eddúr goré de yián cúkur goró onora. Ehón báiye hoiyé no né, íbare tuáñra kuwot banaiyó né, tuáñra íbar fúañti sát diyó né. Hé, ehón mane ki, hók gán no goríle mok gán gorán foribó. Allah pake Kurane pakot mara hoór. Allah taala hoódde, tui zehón añár ham no goríbi, tor añár dicmonor ham gorá báiyo. Aijja házar házar alem, alemor zimmadari ki? Kuran hádis, ze dugún duniyat mare zine de insán asé, hítarar hásé foóñson. Alem zanoiya, aijja alem 12 bosór elóm fori, alemor zimmadari zodi nisine dóile, íbattú zalimi ham gorán foribó. Alemoré aijja bizines goríbilla banai de no Allah taala. Alem íba banai de 12 bosór foijjonto Allah pake. Aijja dalali goríbilla no. Aijja mane ki, nizor zorurotor ciz fura goríbilla no, nizor familir mustakbalolla no. Mor báiyain ól, alemor zimmadari uggúa uggúa Allah pakor banda bandi, zine de insán, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggúa uggúa ummot jahannamottú basi kengori jonnotot zaibo? Yián no né ki alemor zimmadari? Alemot mare, awamot mare forak ki? Awam hoóde nazanoiya, alem hoóde zanoiya. Te tuñí 12 bosór fonná foijjó de, aijja tuñí zimmadari ehón ki adai gorór? Tuñí edde Allah behétor hoi fare ki no fare? Tuñí zehón hók gán no goríba, tuáñtte mok gán gorán foribó. Alemor zimmadari jahannamor te Allar banda bandi, zine de insánore, uggúa uggúa banda bandire basai jonnotor mirasdar banan, yián tarar uore zimmadari. Aijja tuáñra zimmadari adai goijjó né? Házar házar alem ókkol alemor hamot no hon, tara behétor hoi fare. Zara fúnor añár awaz, házar házar suke dekí, endilla riyal, nizor sukor uore. Mor báiyain ól, 12 bosór fonná fori zalimi harkot ókkol gorer. Mor báiyain ól, RSO t 70 alem ókkol cóhid gorí félaiye. Hone? Cóñço cóñço alem ókkole, boddo boddo alem ókkolore. Hamasor timot mari hodún Islami mahaz nam diyóre hodún alem ókkole, alem ókkolore cóhid gora bái. Mor báiyain ól, tuñí zehón hók gán no goríba, tuáñtte mok gán gorán foribó. Lekin duniyabi fonnát mare Allah pake wada no gore. Allah pake dómki diye de dini Kuranot mare, dini elómot mare. Allah pake dui zagat mare dómki diye Allah pake. Allah pake fura Kuranot mare zine de insánore dor laga bái de ciz yián óilde jahannam. Dómki alok, jahannam alok. Jahannam óilde punishment, pitta de de, saza de de zaga. Dómki hoóde íba warning. Tuñí edde añár dómki no, aina tore banai de malikor dómki. Tui zodi añár hukum zodi no manot, tui zodi añár hukum mutafik no solor, tottú bora behétor añí gair koumore hediyat di tor zagat mare khára goraiyum. Lekin tore háta felaiyum, tui ki gor? Sokto azafor intezar gor. Dusra zagat Allah pake tore dolot diye, dolot ín zodi tui zodi sóiyi zagar uore hóroca no gorot, hajotmon wala, zorurotmon walar uore hóroca no gorot, tui ki gor? Tottú bora mane ki sakawat wala añí tor zagat mare aniyum. Tore ki goriyum? Sokto saza diyum moronor fore, añí duniyar uore yó tore añí yiánot mare azmaicot mare dhaliyum, perecanir rasta kúli diyum. Mor báiyain ól, duniyabi hono elómot mare Allah pakor wada nai. Dini elómot mare Allah pakor wada asé de. Aijja mor báiyain ól, zedún maa boin nojowan ókkol sóiyi rasta lok no fa, golot rastat foóñiccé goi, aijja háram hálal forók gorí no farer, hono ekkán mosola no zane, biya cádir mosola no zane, zindigir mosola no zane, mor báiyain ól, onora alem ókkolor zimmadari no ni? Tuñí zimmadari adai goijjó né? Adai goijjó de óile thík asé. Ze bái inde adai no goró, muúmikká thaim asé. Tuáñra 12 bosór elóm foijjó. Allah pake ek ek ayatot mare tuáñrattú bora behétor awame íne zanibó né? Ande yadde suk alar mesal no né? Suk asé de ítar mesal, elómor mesal hoddé no ni? Suk nai de íte beelómor mesal hoddé no ni? Aijja hodún nojowan, aijja háramor rastat mare, aijja hodún nojowan najaisi rastat mare. Ínor zimmadar tuáñra no né ki? Tuáñra fikir goijjó né ítarallai? Hé? Tuáñra afosot mare debate goró. Tuáñrar personal problem tuáñrar bútore rakó. Tuáñrar uore hók zimmadar. Tuáñra zimmadar, tuáñra uggúa uggúa zimmadar, uggúa uggúa aijja ekkán ekkán bostit mare 1000 awam asé. Tuñí ezzon mahaldaror imam. Tuáñr uore 1000 zonor zimmadari yó, yar fore aró zedún asé, ínor yó zimmadar tuñí. En no ni, náki no? Allah taala kal kiyamotor din tore elóm diye, tui elóm hoçé hóroca goijjós? Tuñí hoiyé né no hoó hotá yián? Hoiyó to. Toi yiánolla bóliyore mor báiyain ól, añí onoráre alem ulamaye keram ókkolore, aziya onorá nizor hók adai goittá, aziya awamigín nizor zimmadarire sini faitto, halali zindigir uore ai faitto, hóde dua goró báiyain ól, tuáñra dua goró, dua goró, ebbare dua óile gorí no faro né ki? Dua no gorér de hon Rohingya asó hoó, gair koume foijjonto de dua gorér, dua kobul gorér né Allaye? Kobul no gorér ki Allaye? Allah hóde ki tui haramor zindigi, haram háiyore dua goródde óile tor dua keéngorí kobul goríyum? Mor bái, onorá hoó, onorá ekkána sára báfiyore hoó hotá yiánore. Onorá hóde ki haram, haram háiyore dua zodi goré de óile Allah kobul no goríbo hoór. Toi tuñí noni dawot dódde. Aziya tuñí dua goittó hoór, dua no goródde honnúa asó hoó. Dhulonor bacca foijjonto dua maye cíka de de, e halotot mare hoór. Mor báiyain ól, aziya añárar jisimot mare harami zindigi, haramor kún, haramor mane ki gusto ókkol. Iín loi añára dua goille Allah dua kobul goríbo né? Keén hoó né? Iínor zimmadari tuáñra noni? Hé? Harami zindigi, halali zindigi, iín cíkon tuáñrar uore hók no né ki? Hoó sai. Hoó sai, tuáñratte awamore yad uçé de, awam zehón tuáñra musibotot foro, tuáñrar zorurotor thaimot mare tuáñratte awamore yad uçé de né ki? Hé? Tuáñra hoiyó né, e yián haram, yián halal, e yián jayez, yián najayez, biyar masala, índila mane ki lenden, mamalot, maasharot, iín tuáñra cíkaiyó né? Cíkaiyó né? Tuáñrar bútore tuáñrar zin debate ór iín rakó, iín tuáñrar personal problem. Tuáñrar uore ziyán hók asé, hók iín ki adai goijjó? Aziya tuáñrar hók adai goittá kom 20% be golor rastat zaito de. Ehón kom 100-ot mare 80% golor rastat mare foóñiccé goi. Hé? Tuáñrar zimmadari no óigin? No de óile tuáñra hoi aiyó. Mor báiyain ól, ítalla Allah taala kiyóre boc no goríbo? Allah taala wada no goré? Alem, mastor, daktor, iínor amolor bodola dibo de Allah taala. Allah taala jonnotor wada goijjé de sirif fura Kuran mutabik amol goríbo, nizor zindigit mare hádis mutabik ahéri sáñs foijjonto zindigi guzara goríbo, ítar sáte promise goijjé de Allah pake jonnotor. Noóile tuáñra Kuranor hon ayatot mare Allah pake tuáñra alemore jonnot dibo de yián tuáñra hon ayatot asé, onora añáre daháiyore aiyó. Ete comment-ot mare hoi aiyó. Hé? Lekin tuñí foijjó, tuñí no faiba sób. Tuáñr maa bafe tuáñre forai, tuáñr maa bafe faibo de. Ete yó tuáñr maa bafe zodi halali fucá loi forai de óile, sób ín tuáñr maa bafe faibo de. Shehenshah, kainator badshah, íbar muúntu fottí zonotte hísab don no foribó né? Hé? Hon zagat Allaye hoiyé hoó sai? Hé? Aziya, mor báiyain ól, tuáñra thaimor uore, awamigínore, maa bafe fuaindor hók adai no goillé, fuainigín ki ki hók asé maa bafottí, fuaindor dóron foijjonto, fuainigín cádin goron foijjonto maa bafor zimmadari. Fuainigínore elóm don, ciccá don, duniyabi elóm, dini elóm, haram, halal, ín beggún maa bafor zimmadari no né ki? Maa bafor zimmadari adai no goré de óile fuainigín ki bonibo? Fuainigín ki bonibo? Sór bonibo né, dhahait bonibo né? Zedún crime goré de cis asé, ínor bútore bonibo de. Hé? Yá zodi tuáñra maa bafor uore ze hók, yáttu boro hók tuáñrar uore, awamigínor. Kiyólla tuáñra nobi ókkolor wares, tuáñra ahérator rasta dahóiya, tuáñra jonnotor rasta dahóiya, tuáñra daháiyo né? Tuáñra zimmadari adai goijjó né? Hé? Duniyabir elómor hotá no hoóir. Duniyabi elóm foijjonto jahil ói giyói, ín rakó. Dini elóm foijjonto keéngorí jahil óibo? Óito fare ita, ite foijjé de fucá, zin ite ze fucá loi foijjé, yáto fucá sóiyi no óibo, yáto itar niyot sóiyi no óibo. Zibá itare foráiye, halali fucá di foráiye dile, yíanor foráiye dite sóab faibo de. Jonnot faibo buli to no hoó. Hé? Jonnotor wada goijjé de Allah pake. Amol goré yáre jonnotor wada goijjé de Allah taala. Aijja añárar din ókkol, añárar rait ókkol, aijja añárar zindigi, añárar nojowan ókkolor zindigi. Hé? Tuáñra honódin aiyóre leccar diyó né koumore? Koumore buzáiyo né, mosola ókkol banai diyó né? Mosola ókkol buzáiyo né? Mahaldarot, mosjidot. Háli sirif cúkkurbar din boyan goron, bas, yían añárar zimmadari. Mor báiyain ól, sirif onorar zimmadarire onorare dahái dite aiyí. Mor báiyain ól, aijja tuáñra añára zimmadari hozone adai goijjí hoó? Maa bafe zodi foijjonto zimmadari adai goré dóile, fuain honódin golot rastat zaibo né no zaibo? Yá tuáñra buzá za de ki tuáñra zimmadari adai no goró, yíanolla aijja lak lak nojowan golot platformot mare foóñsi giyé goi. Tuáñra hoó noni, ijtimai ummot hoó de noni? Hé, fura din, "Balligu anni walau aya." Tuáñr uore bana, uite to ekkena sára zane de. Yían ite ar zonore foóñsan foribo itattí. Tuñí to 12 bosór elóm hásil goijjó. Ki goillá tuñí? Ki goillá tuñí? Allah pakore ki juab diba? Hé? Koumor hálot. Yáni ki tuáñtte sukor faní aiyédde koumolla. Ó mor báiyain ól. Hé? Ki goillá? Zanoiya báiyain. Fottí zonor uore hók cis. Ítalla ó báiyain ól, onoráre attack gorí dino, añí beci piyar gorí, beci muhábbot gorí alem ulamaye keram ókkolore, ógin zin niki amole saliha gore, zin Allalla gore, inore añí beci ador gorí, beci muhábbot gorí Allar waste. Allah añáráre buzíbolla toufik douk. Aijja añárar hálot, aijja añárar dua kobul nor, añárar foriyad honikka no fúner, na duniyabit, na ahératot. Malik tákanor fore malik nai fán, aijja zobinor uore yó honikka añárar uzu firi no sar. Kiyó? Ítalla mor báiyain ól, ekdom ajib sa taklif, nizor koumor hálot, dine raite. Onorattú taklif beci hom laibo kiyólla añárar hakikot cis ókkol añára dekír. Añára onorar guideline or hélaf di no fari de hísabe añára bordac gorí no fari cis ín. Sirif zimmadari. Mor báiyain ól, fottí zonor uore zimmadari ókkol asé. Inor cáne mane añí fore incállah zaiyóre hotá hoiyum. Hár hálot ek dhilla no táke. Hálot bodole. Ítalla mor báiyain ól, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhur thaimot mane hálot ek dhilla. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur hélafotor hálot ek dhilla. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur hálot ek dhilla. Hálot ek dhilla no táke mor báiyain ól. Ítalla in cis ín beggún incállah next part ot mare zikir goríyum. Noiya báiyaindóre guzaric, subscribe gorí rakíba. Ecok din or duniyar hotá ókkol time to time fofan. Mane ki, juri táiba, mane ki bell ziba asé, notification onorar hañsé foóñsaiban, onora bell ore sibi diba. Onora beci rahmot, honó ekkán dilor mare duk lage dóile Allar waste maf gorí diba, mor ulamaye keram ól. Kiyóre añí, añár loi honó ducmoni nai, bas zimmadari. Onorar zimmadari, añár zimmadari. Ítalla Allah taala añára beggúnore sóiyi zagat mare amal ói faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.